Kan memang permasalahan waktu minum. Oh, permasalahan waktu minum dan Semen Payu. Jangan tahu Mamen Payu tak gula dengan jago kerembeng. Dengki dia minta jauh. Oyong, boy. Aku tak ada barong landung deh. Kadang di kono payah, bentar ibu-ibu tak dulu. Pergi napa? Nih. Isi-isi dulu ya, batis pergi. Dan ibu minyak dan dulu ini pas apa? Ini kan? Rakon, rakon. Karena cang gendut. Jangan begitu caranya. Apabila sudah begini. Saya tidak apabila, janganlah. Yes, bro. Beli jojoh nama Bali. Ring selat pagan, aduh. Kadang napun gedé-gedé nya bunga. Pagi hari dan nunas bis. Paman bisa pusing. Ya, jangan mau dong, dong, rakor nu ben boy, boy. Oh, jangan. Apa jangan tambah. Kan aku ngerti betawang kan kayak gini, menang pergi no pasti cak pegawai traktor betawang. Nah, di Bali nang lo kewah madagang. Aku aja ibu-ibu niki. Coba nak Bali berdagang, mau belanja bisa kok. Eh, di gede. Dan ulang bangkrut dia madagang, ulang pisagan dia seki sewaktu ini. Apa Anda belum? Mengai ke cik dah. Eh, ayo. Eh, kadang bukan lo peduli nak Bali yo. Bisa kau teko wak, wak, ih, pangwak, gitu. Dirai, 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 dagang es jus, nggih, dagang es jus. Masa tadi anak sugih, wah, motor limpat lah. Gitu. Paris, motor Pariso lah. Itu orang, apa ada? Sing kedas, penumpang. Bapak ini gedé, Bu, ketawa aja, Bu, kena, Bu. Aduh, rasa, pedagang. Dulu es jus, tidak sekali, kok, malah beli dua kali, panggilan rasa, anu, ya, basah, Bang, kayak gitu, dua kali. Ini jangan ya, sih, jangan beli dua kali, biasanya. Tapi mari teko ben kita keluarga nih, mau belanja. Oh, beli dua, beli es jus aja. Jus apa? Jus tomat dua kali, pang daso, tuh. Cing, beli. Nasi, Bang, pas bisa goyang, Bang, cang rugi, tuh. Aduh, berlenden, corona, tapi, oh, nasi sini. Ke rumahnya, amah, yo, teko matuane. Ken mantun cange. Nggih, aduh. Nana, hah? Wah, matakon, bone cai curhat, cang ora amat. Sing mau cip noh, cang ini. Sing nggih, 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 sing seneng, eh. Hah? Jadi, udah tenang. Ini aku cang bangkrut, cang belakang, nggih. Sing seneng, nggih. Niki cang penyangga becik-becik saja. Nggih. Pokoknya jadi semangat, ngomong kebincang saja, bisa pakai cari cang ibu. Nggih, nggih, cari. Nggih, Pak Tangguh. Kita mitra Anda. Bang mau yang kuat, yang bang asin, ya. Cuk semoga wedang ampun kang cekak. Kamu jani jaman wedang di sama hujan bisa gede jang resiupan nyam nyam. Semasa apa? Sakiwati pas ulah-ulah kan Benyamin nasi boleh. Sepan mau nyang pergi nomor teko nasi mau kenapa? Benyamin yang ada pergi nomor nasi kotak apa ini? Opak mégé gedé masih. Kena nambah kéweh. Pasti bumi nanak gitu. Nggih, Bu. Won tinakan do cang itu. Kacang won. Sing engkén, yang penting Bu payah, Bu. Sing. Nggih. Jadi kina seperti saking Mas, Bu. Ya. Do cara kono. Eh, benih Bu, jak nyén apa Bu kais? Hah? Eh, Bu, ini sing bangku benah, ya. Ajo. Oh, niki ya, oh. Jeneng iki kopine nyang lepek. Masih bagian yang penting Bu biji nggih. Hah? Dan ampun, Bapak, Bu, Bibi, dan alit Pak saja. Kami meluas. Yang niki pragina serba bisa. Serba bisa. Serba bisa. Kalau nak luar apa kali cak bangké. Bahwa ada dengan enak nang banget. Dia dong nang main nang kuah ke sawon. Cak bangké. Ibu ni kéné-kéné apa yang demen niki laki-laki seperti pepatah mengatakan bagaikan telur di ujung tanduk. Banyak bicara tidak ada artinya. Bagus. Tawangnya bahasa aja berarti ya kan. Ini tiang wis, tiang sekian Mas, tiang lagi bisa ngikel, bisa terkenal dan ini. Nah, mangkin oleh bos apa sira kaya begini. Ayo. Mangkin dangdut, bang, bang. Mungkin itu mampu, mangkin dangdut. Banyak yang dia bisa. Ayo dangdut, dangdut siapa mau? Ayo, nyimakan lagu. Hah? Nyén. Di Biau.